So tëë luäk bä thop kɛ la luäk mɛ. Mɛ nɛ ɣɔn kɛ liɛŋ luäŋ thi̱n. Ala luäkdä wëë kɛ nɛy diaal tin ci rɔ̱diɛn yuɔr kä ɣöö bikɛ ruac kɛ duŋ Gatluak Bum Pal. So tëëkɛ mi liɛŋ mɛ lɛ yɛn a lar ɣöö Gatluak cɛ lar nɛy tin gɔ̱r Bɔŋgɔ kɛ nɛy ti jɔɔc ɣöö ci math kɛ wi̱i̱t. But tëë ti kɔ̱kiɛn ci Gatluak Bum Pal kɛ lat. Tɔ̱tɔ̱ kan yɛn ruac thi̱n ɛŋu? So la yɛn ya kɛp ni cɛ riɛt mɔ cɛ lar, okay, kɛp riɛt mɔ ni di. Tëë ti kɔ̱kiɛn ci Gatluak Bum Pal kɛ lar ɣöö nyɔk kä kɛ mat thi̱n kɛn tin ci Gatluak Bum cɛ kɛ lat. Min go̱o̱ri ɣöö bä luäk kɔn jɛ nɛ. Cä ben kä la cɛ ŋi̱i̱c cä gak kɛ gak mi thok thok. La gari post ruac ji̱ dan mi thiaŋ nɛɛni kɔn jɛ. Dee bɛc duni ɣöö cɛ jɔɔc inan cɛ ŋot bä kɛ mi cɛ gɔaa kɛ nɛy kɛ ɣöö ci cɛr kä bä ci kɛn jiɛc kä cikɛ ben piny. Gatluak tëë nɛy ti ci la jal la kɛ raan jiök ji̱n ŋu tëëkɛ company mi ci nööŋ mi cua lat kun lo̱k thi̱n. So kumɛ ti kɔn thi̱n ɛn thilɛ company ti luäŋ kɛ lɛ raar ti bɛ lät kulɛ create kɛ kɛ. Ɛ Gatluak Bum dee jiök go̱o̱r lat ɛn. Ɛ ɣöö go̱o̱r lat go̱o̱r puɔ̱ny lat ji̱n puɔ̱ny. Ɛ ɣöö bi lat bi jek go̱o̱r puɔ̱nydu go̱o̱r latdu. Guiɛ jɛ ni la thiec Gatluak Bum thilɛ company mi ci lat bi na lat kulɛ lo̱k thi̱n ni nɛ mɛ ɛ duer. Ɛ ɣöö bi lat jek go̱o̱r latdu kä ruaadu. Tëë nɛy ti ka̱n thuɔ̱k ɛ gɔ̱r kɛn rɛɛ tekɛ lɛni. So Gatluak ruac latdɛ ni ɣöö tam ni Kuɔth thi̱n dee Kuoth palɛ kɛ canɛ kɛ minimize. Ruac mɔ thilɛ duer mi cɛ nɛn thi̱n. Ɛ ɣöö ku tam ni tin palɛ Kuoth kɛ ku kɛ minimize la di go̱o̱r bi pal kɛ tha̱a̱ŋ na rɔw kärɔ̱diɛn. Yes, ɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ duer mi te thi̱n. Mi lar jɛ ɣöö pali kɛ thaak mi cɛk cɛk. Bi jiɛn bi lät kɔ̱kiɛn kä lat kɛ thaak cɛk cɛk. Ɛ cuɔ̱ŋ ni mɔni. So tëëkɛ ti ci yɛn wi̱i̱ a ta̱c. Gatluak tëë gua̱a̱m cɛ lath thi̱n guɔ̱mɔ ram mi go̱o̱r video dee mi share kɛ jɛ. Cɛ na jiök nɛ. Ɛ jɛn far finɛ kɛ scammer. Kukɛ na scam. La mac kɛn nyin nath go̱o̱r kɛ rɔ ŋɔak kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Riɛt mɔ ci ɛn a loc. Ɛŋu ci ɛn a loc kɛ jɛ mɔni? Mɛ la yɛn a bɛl kɛ jɛ mɔ. Derɛ a ɣöö ci a ŋäth bia lar ɛ ŋäth nɛy. Kä mi ɣöö ci a jɛ ŋäth lɛl a luɔc thi̱n. Tëëkɛ riɛt mi ca lar bäni ɣöö nɛy tin cual kɛ pɛr pin tɔ̱ni kɛ go̱o̱r mɛ nath. Riɛt nɔmɔ bä go̱o̱r jɛ dee yɛn loc ɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k. Ɛn ni luɔcɛ jɛ ɛ ɣöö thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k. Bɛ kulɛ jɔɔc ɛn ɣöö tëë ti gak yɛn kɛ ti jɔɔc bi tekɛ luɔt. So ɛn mëë bäkɛ kä live ni mëë lo̱kɛ jɛ riɛt kɛɛl i̱ dan i̱ lar ɣöö i̱ Gatluak i̱ cin ɛn cä pal ɛn gɔk Kuɔth Nhial kä gat i̱ cɔal i̱ Tut Bok. I̱ ci bi ben la kuäär kä Gambɛl. So nɔmɔ is totally a kac mi di̱t. Mi ɛ gɔk Kuɔth Nhial ɛŋu kanɛ nɛn nɔni tëëkɛ gaat Nuäär ba näk cäŋ i̱ nak gaat cɔk gaat dan wɛl kɛl Gambɛl kɛ nyɛ. Ŋuɛn ɛ kanɛ nɛn. Kä mëë cɛ tuɔɔk. Okay. Wut mi cual kɛ nɛy ti ŋuan cikɛ na näk kä Gambɛl. Ɛŋu cɛ pal ɔ Kuoth kä mi nɛy tɔ̱ raar wi̱i̱ kɔam bikɛ ben piny. Duundɛ ɣä pal Gatluak Bum Pal cɛ ben la kuäär. A pal kɛ ɣöö ala mi thuk thuk na tetdɛ mɔnɛ a bä piny. A pal kɛ ɣöö nɛy ti näk na tɔ̱ rɛy ruɔ̱p guɔ̱mi. Ey, tölikɛ kiɛ näk ɛ Kuoth mi ci Kuoth ɛ kua Kuoth mi näk na. So nɔmɔ a jɛn gua̱a̱th tɔt i̱ gak. Mua ben kä conclusion gua̱a̱th ɛmɛ. Kiɛ kɛ jɔak gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi cɛ nɛn gɔɔ mi ca lat wut cual kɛ Key Dɛŋ. Cɛ pɛn puɔ̱ny wut kɛ mi cual kɛ Gatluak Bum ɛlɔ̱ŋ. Cä nɛy ti ŋuan cä kɛ nɛn bä nyɔk ci kɛn kac nhial ɣöö. Mi la yɛn ɛ gak kɛ Key Dɛŋ ɔnɔ. Key Dɛŋ dee yɛn gak kɛ jɛ. Gatluak Bum Pal ci Gatluak Bum Pal wun kärɔ. Dee nyɔk thiec bä ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ dee ci mi cɛ ruac kɛ Key Dɛŋ i̱ ŋu ci wä yuɔr puɔ̱nydɛ muɔr baŋ ɔnɔ. Mɛ la thiecdä. Gari wuni yɛn Nuääri. Nuääri. Ka ŋu ci kɔn ŋɔak luk pɛr ɔni. Kɔŋ Dɛŋ a gat ma len. Ɛ gat nya lul Kuɔth. Ɛ gat nya dak. Ɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ki kɛ thok dɔ̱diɛn dee rɔɔdɛ cɔl yɛn gat nya kɔŋ lul Kuɔth. Kä luɔtdä ni jɛ. Ɛ ɣöö bä rɔɔdɛ cɔl nɔnɔ ta̱a̱ kɛ reason. But gat ma len jɛn ɛ ci kac nhial tɔ. Iŋu mi loc kɛ ruac kuɛy dɛŋ ɔ nɛy tin ci loc. Ɛn dee thiec a ɣöö kɛy dɛŋ cia luek cia jiök iŋu ci rɔɔd mɔ kä duŋ Gatluak Wä Pal kɛ kɛy dɛŋ tëëk rɔw tɔ ka̱n ɛn kä jɛ. Tëëk cuɔ̱ŋ kɛ derɛ mi loc ɛ derɛ loc. Tëë cuɔ̱ŋ pa̱ny. But kɛy dɛŋ thil mi thilɛ luaak Kuɔth canɛ nɛn thi̱n la ɣöö ɛ luaak Kuɔth ɛ mi cɛ yiath piny. Kɛy dɛŋ bä thilɛ luaak mi ca ku nɛn thi̱n la tëëkɛ membership thi̱n. Mi gɔaa mi tëë ti ca la luaak Kuɔth ba wɛnɛ mɛ cua yuɔr piny gatdan kɛy dɛŋ. Ŋot ɛ bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä ka̱n nɛn kä jɛ. Dee thiec di wulɛ la ɣöö ci kɛy dɛŋ ɣɔn kɛ luäk kɛ nhiam. Kä mi ka̱n i̱ kɛy dɛŋ luaŋ luäk kɛ nhiam. Jiɛn wä luäk Gatluak. Jiɛn wä luäk kɛy dɛŋ kɛn gaat kɔn naŋ rɔw luäk kɛ kɛl cu luäk thok kɛ kui̱ kɛl. Nɔmɔ jiäk ci ji̱n solution maker ci lɛn ɣöö bi duŋ kiɛ bi riɛk ɛn ci tuɔɔk ɛ ci lɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ci riɛl kä kɛ ɣöö bi rem ni jɛ ala ɣöö bɛ di̱t bɛ di̱t. Ɛ ji̱ ram mi rem ni riɛk ɛn ci tuɔɔk kam ganɛ da̱ŋ rɛw. Rɔwdɛ ni ɣöö ti ruac mi cä nɛn mi ca lat mama mual diaal a gua̱a̱dɛ. Ala ram mi tuɔɔk ruac kɛ jɛn ruac bi kulɛ kac nhial ɛ. Ci kɛy dɛŋ a radädiɛn. Ko jɔɔc a radädiɛn tiɛm bi lɛl. Ko jɔɔc a radädiɛn tiɛm bi gör bi lat tiɛm bi luäk ni. Ala ram mi tuɔɔk ruac mɔ lɔri. Lɔri kɛ ɣöö di cɔl, lɔri kɛ ɣöö di mi lɛr di lat, lɔri kɛ ɣöö ɛn mi lari kɛ jɛ. Deri lar. Mɛ bä kɛ kä live cä biɛt canɛ dee gör ɣöö tam mi lat thi̱n kɛ ɣöö ram mi yuɔth ɛ kä kärɔadɛ jɛ ram kɛɛl ëëdan cä cu jiök i̱ ji̱n gök mi gua̱n kackɛ. Cikɛ gök diaal bäkɛn ti luɔtdɛ jɛn gök kɛɛl ëëdan ca jiök i̱ ji̱n gök mi gua̱n kackɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gök mi cɔrɔdɛ gök kä thuk na wi̱i̱dɛ kä cɛ nɛn. Ruac ɛmɔ cua guic ɛ la ɣöö ɛn gat ɛn gök ɛmɔ gat ram mi ɛ gua̱n kackɛ. Mi luucä kä lany ba lat yɛ gaa cie marɛ. Ala ɣän ta̱a̱ mi ci dual kɛ ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ wut mi cual kɛ Bol Tɛr. Cɛ riɛn mi gɔaa lar lɔŋ ɛ jɛn ni wut mi cual kɛ gat bum tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ thiec. Dee luɔ̱cni ɛ jɛ bä luthkä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r ɣöö dee luɔ̱cɛ kɛ rual kiɛ kɛ gak kiɛ kɛ kuëth. Yes. Mister Bol Tɛr, thank you. Gua̱n ji̱ mal. Ɛ jɛn ta̱a̱ la ruac kɛ ram mi ŋäc luɔt kä min tëë thi̱n. Ɛ jɔk tëë kɛ post ni ti cä nɛn. Ti post kɛ la ɣöö tëë post kɛ lɛ cä share guɔmɔ mi ji̱n wi̱i̱ nyin ŋäc jɛ kɛ yɔ. Tëë post ca wee ci luaadun te ci nya. Ca cu päl nɔnɔ. Mëë cä wee guic jɛ puɔ̱ny ciötkä ca gɔr Nuäär Bible Study. But mëë cɛ lɔ poth ci luaadun tɛth yɛn ci nya kɔc thar. It is very big confusion. Kä ciöt kɛnɛ mi ca poth. Cua guic. Mëë cua guic kɛ nhiam cua guic ni ɔ dɔŋ ca ɣak. Ɛn puɔ̱ny Facebook a ka̱n kɛ kɛ ɣöö can ciöt ɛmɔ guic. I̱ kɛnɛ poth ɛmɔ ni kukɛ mac. Kanɛ guic nɔnɔ. Kɛ Mister Fɔnɔmbɔ, ɛ jɛ ram ɛ ku fec ɛmɔ kuc ɛ manage, kä ni ciaŋ la kua̱t tëë kä debate kɛnɛ gat bum. Ɛ ɣöö dɛr nɔmɔ lɔ post bɔni. Thil ram mi cä nɛn mi ci riɛth thi̱n kä yɛ. Mi ci riɛth thi̱n kä yɛ yɛn ciɛ mar diaal. Derɛ cɛ mi ɛ cuɔ̱ŋ bä ɣöö derɛ ram raan Kuɔth derɛ poth ci luaadun tɛth yɛn ciɛ nya kɔc thar. Nɔmɔ, ɛ mi gör ɔ bia rialikä. Canɛ ŋɔak rialikä gɔaa ba mɛn te kɔn thi̱n ba kulɛ loth. Tëëkɛ dit mi ci bɛ raar kɛ rɛy wut kɛ mi cual kɛ Thuwath Mabiɛl. Cɛ na jiök cup bi te buar di cam min ti thi̱n bi liŋ a naath. Kua riaw rɛy. So cup bi te buar cam min ti thi̱n ca bi liŋ a naath. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ riɛt mi ce̱tkɛ nɔmɔ. So gɔaa ni buar rɔ̱diɛn, buar gɔ̱r ni dak mistake. Gɔaa ni mi rɔ̱diɛn dee ji̱ mam duɔ̱p rɔ̱diɛn dee wä cɛ mam. But mi gɔ̱r ni ɛ jɔɔc ɛ ci car a thiäŋ. Bɛ jɛ mät. Okay. Bä luny jɔk nyɔk kä yɛ gua̱a̱th mɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ wut mi la cual kɛ Bol Yual Tuɔc. Ta̱a̱ny cɛ duŋ Gatluak cɛ loc kɛ jɛ cɛ loc luthkä kä jɔɔc jɛ ɣöö a ram kɛl. Mɛ tëë thi̱n a la kuäär Kuɔth tëë thi̱n. Ŋäcɛ jɛ kä jɔɔc jɛ cɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö cɛ solution ti gɔw cɛ kɛ lat. Gat Yɔl bä ji̱ jiök ɛn ɣöö thank you, muc ruac ɛmɛ bi jɛ jek. A wä nhiam mi wä te mɔ dueer nyɔk rɛy döör kiɛ rɛy dhɔaran. Cu rɔ kɛp cuɔ̱ŋ. Wä nhiam kɛ luek mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Tɛth lɔcdä bä. Kɛ dämandan Tut Batiɔk. Kɛ ta̱a̱ ruac ci ruac kɛ jɛ. Tɛth lɔcdä bä kɛ dämandan ni Kɔaŋ Ka̱y. So yɛn ɛ tɔ̱ bɛ jiök ɛn ɣöö cia ɣɔn ɛ ɣöö dee yɛn problem mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee yɛn ɛ jak kɛ ɣöö ben piny i̱di. So mi kula all in all kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä cu mal cuɔ̱ŋ. Mi la luäk ɛlɔ̱ŋ ɛn bä ka̱m yiëë yɛn diaal, yɛn ɛ diaal in cɔal kɛ family dee min te nɛy kɛɛl kɛ la Nuääri. Family dee min te nɛy kɛɛl rɛy luaak Kuɔth. Family dee min te nɛy kɛɛl kä social media. Ɛ ɣöö ɣän ci puɔ̱nydä dual kɛ ruac mi cä liŋ kä ciek mi la cɔal kɛ Nyaɣɔw Wuɔl kiɛ Nyayaŋ. Nyayaŋ ruac ci ben ŋäcɛ kä lany, ruac mi cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ ta̱c. Kä min kuɛ nɛy ti ŋuan ta̱c kɛ jɛ ɛ ɣöö ka̱n yɛ nɛn. Ci kɔn thöl kɛ ku kɔn ɛmɛ ku kɔn ɛ manage kiɛ ku kɔn ɛ control. Mi ci kɔn ɛ luäŋ kɛ control. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Nyayaŋ dee ɛ naŋ thi̱n. Cɛ riet ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɛ lat ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Wëë riet kɛ ɣöö cɛ ŋot wänä kɔn kɛ wä nhiam. Yɛn tha̱a̱ŋ gan kɔ̱kiɛn ka̱n yɛn ja̱ŋ rɔ̱dun kä ɣöö bia mac ɛ dɔp i̱ bia jɛ yieny. Ci ram moc rɔɔdɛ kui̱c, ci ram rɔ moc kui̱c, ci ram rɔ moc kui̱c. So ɛ buar mi di̱i̱t kä yɛ. So buar mi di̱i̱t ci jɛn ta̱a̱ cɔɔc i̱ ɣöö ca na cɔal thi̱n. Ŋäcni min ca i̱ cɔal thi̱n. Ji̱n ci rɔɔdu mi moc kui̱c. Min bi la̱t mi cɛ dueer kä Tut. Ëë tok mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi Tut lueek ma mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca ja̱ la̱tkɛ jiäkɛ. Ri̱wdun mi lar jɛ mi dan a kua wut mi la cɔal kɛ ŋa̱t kua ja appreciate kɛ jɛ ɣöö cɛ riet lar kä live video dɛ ɣöö ruac ca lat ɛ Tut ɛ kac ci purpose in bä Kuoth. Ya thuɔ̱k ba dhil lat ɛ cäŋ ni mëë cɛ te kɔ̱kiɛn la wä lat ɛ jiäk. Cɛ thuɔ̱k cɛ lɛt cɛ lat. Yɛn la yɛn lo̱ŋ ni mi ca cak cɔl ɛ pɛr pit. Kä ca duɔr cak kɛ kɛ ciötdɛ wuni yɛn. Ɛ na rɔ̱diɛn la thuɔ̱k mi ɛ pɛr pit mi la ni nyin ka̱a̱cni ba dhil jiök kac yɛ. Ɛ preacher mi la ni nyin ka̱a̱cni ba jiök kac yɛ. Ɛ singer mi ci di mun la ni nyin ka̱a̱cni ba jiök ni mɛ kac bä rɔ kulɛ luäŋ kɛ wä bä rɔ gɛr. Bä kɔn kulɛ lɛt kä mi dɔ̱diɛn run kɛnɛ muɔlkä. So yɛn ɛ ni jɔɔc ɛ wä cia run moc kɛ kui̱c rɛy ni mɛ kä ɛ mistake mi cia lat. Ruacɛ kɛ wut mi cɔal kɛ Gat Bum kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔɔc ɛ jɛ Gat Nuääri. Gat Bum bä tëë duɔ̱ɔ̱p dee yɛn ɛ puɔ̱dä. Ala ka̱th ɛ cɛ cop ɛn tëë thi̱n rɛy tëë kä dhɔaaran. Ɛ ka̱th mi dee län wec kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Gat Bum bä ɛ ram mi simple cɛ rɔ jakä simple. Mi luɔtdä cɛ rɔ jakä simple kɛ jɛ ɣöö romɛ kɛ i̱ bɛr ran. Ɛ simple ɣöö ri mal jek. Ɛ simple ɛlɔ̱ŋ ɣöö ri mal jek ɣöö cäŋ ku aar ni jɛ. Thil ram ku ignore. Di jiök Gat Bum, ɛn mi thɔr ŋuɛn. Ta̱a̱ mi göörä kä ji̱ ruac ɛn ci wä kɛ ji̱ kä live video. Ta̱a̱ mi cä lo̱k thi̱n. Kɛ luaak ɛ very open to everyone. Derɛ Facebook dɛ lɛp, dɛ go̱r bia ruac, dɛ go̱r bia mi lat yɛn bia lat, derɛ go̱r ɛn mi go̱r mɔni bia lat, dɛ gɛ luaak bɔm pal derɛ lat. Ɛn ɛ ɣän ɣän ɛ gɛ luaak kɛ bia jɛ contact. Mi ci yɛn ɛ kuɔn kɛ ku yɛn ɛ contact, bia ruac ɛ ruac kɛ jɛ gua̱a̱n ci ran ɛ contact. Kɛn ruac ɛ ruac kɛ jɛ. Kä live video kiɛ kɛ tin lat kɛ kɛ jɛ. Bikɛ wä liŋ ɛ ɣöö tekɛ kɛ dääk kiɛ ci kɛn tekɛ dääk. Ɛn ɛ jɛn duɔɔp dɔ̱ŋ dee go̱o̱r ɣöö dee nyuɔ̱th yɛ ɣöö min rom kɛ wut cɔal kɛ Gatluak Bum. Ci ruac ca lat ɛ ciek mi cɔal kɛ Nyɔk. Ci mandan ni Nyan Ciëw Nyan Dɔc cɛ nyɔk mi gamɛ jɛ ɣöö ɛn cɛ gave up. Kä youth malä, youth malä mi ji̱n guic ji̱ thil duer mi ci kɛn ɛ duer. But due to tëëkɛ rɔw duer diɔ̱k ti ŋuan ti la lat kɛ radädiɛn. Yɛrɛ ŋɔk. Yɛrɛ ŋɔk. Ba nɛy diaal cu mathin. Ruac ɛmɔ, gari, ɛ nɛy diaal ca la bap kɛ duŋnɛ naŋ rɔw kärɔ̱diɛn. So brothers, gat ma len kɛy dɛŋ, bi jiök ɛn ɣöö ma tun ma len. Ɛni mi tëë mi jiäk ca la̱r ji̱ kɛ ɣöö ca la̱r thilɛ membership du mi ŋa̱c luaak Kuɔth kä thilɛ ŋut du mi kuany luaak Kuɔth. Cɛ luɔt ni ɣöö ci ji̱ ram mi ci dee riet duŋ luaak Kuɔth i̱ riet. But cu rit la bi dämuɔr kuɛth ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ music du mi gɔaadan. Rɛy society, kä society Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lo̱ ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö ji̱n ŋa. Ci ma Nuɔ̱ɔ̱ri kɔrɔ bä. Ŋa̱c ji̱ gua̱nh ti diaal. Ti ruac mi can bi cop thi̱n ɣöö jɔɔc ɛ ca ji̱ wee default tin ɛmɛ nɛnɛ. No, can bi cop thi̱n. Derɛ jɔɔc ɛn ɣöö dee ran default any time. Mi ci nɔmɔ tuɔɔk kä ji̱ accidentally. So cɛ luɔt ni ɣöö cia ram mi ci ŋɔak kui̱c. Nɔmɔ bä jiäk. Run kɛn muɔl kä derɛ tuɔɔk kä radädiɛn. Dee luɔc jɔk, dee default, dee wat ti bɛ derɛ tuɔɔk kä jɛ. But ɔn ɣöö bi ruac ala ram mi jɔɔc ɛn ɣöö tekɛ position mi ŋa̱c kɛ tëë thi̱n rɛy döör kiɛ rɛy dhɔaar. Cu dämuɔr cu ruac kɛ jɛ la ruac mi dit kuɛn ni jɛ kɛ jɛ. Jiäk. Ruac mi dee go̱o̱r ɣöö bä la̱ri. So message dee bä ni nyɔk kɛ Gatbum. Ɛ ɣöö duŋ mi lot rɔɔdɛ mɛ dhiri kɛ päl kɛnɛ tin jɔɔc tɔni ɣöö ruac kɛ ciötdu. Ci raan ni kuɛth ciëëdɛ loc, ci ŋut tëëdɛ ciëëdɛ loc. Kɛ ɣöö ci riɛt bec bec lar lɔŋ ɣöö